खैनी, गुटखा, तंबाकू, पान, पान मसाला हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है। इनका सेवन मुंह के कैंसर का प्रमुख कारण है। इस मरीज को जीभ का कैंसर है और हमें इसका ध्वनि यंत्र निकालना पड़ा। अब सब भगवान के ऊपर है। ये एक फुटबॉल खिलाड़ी था। इसके गले का कैंसर अब इसके दिमाग तक फैल चुका है। वो जहां भी जाते थे, जीत के आते थे। तंबाकू सिर्फ पुरुषों की समस्या नहीं। रेखा की जीभ और निचला जबड़ा हमें निकालना पड़ा। उनका हाथों का दो चूड़ी बेच दिया। तंबाकू परिवारों को उजाड़ देता है। Ai, no murkong dé kadan tomané? Okolok murkong ko paen? No ajirang gíkal jema latan. Ngo ajirang gípélang lagida. Ngom silo murkong ko lagidang, no bipém lagidang. Édémpin murkong ngo turra dumílo sokku duk goti biye kumalang. Mato mato, édémpé lulang ngo murkong moyul luk dubo. Okkosin kamamo ngokké. O babuké, murkong biling nama ha hompoti okkosin puluk sumamo nokképé. Sakori ém madung émna, bepar ém modung émna, o babuké murkong biling nam désin bíkké pínggalík tomabo. Ei, nok anna muda ngom moyat topang mun. Ngo gai kídíné télé, ngo mite minam no ommang émpak lapénam mai. Nok anna budé, gorual ko bitera takam na nomné ngo tungal tungal kumpénam man. Ngo anna budém kumpa lagima. Nok supakké langkupénam né, anna budém pak kumna. Tapi kan ataya. Atai bi. Game sudah kadu je. Lupa lagima bong. Krishna. Ataya lupa lagima bong. Sido ngokké agéré kabo ma bidung. Ataya no silo kolokké bum gíbola apom tíbo ebo. Aye bocok tiyo komyo puna. Ataya séné sém lupo sura silo aré kama bo. Monikam gípo kolop gíla boi. Kai atai. Ahop gíla boi. Émnai kapiyen magba. Né milbongé lonyi ko mépol dupum sul dubeng maye mílo. Lékop dunam dém pé angup dunam da iyada. Yingna, asiné milika mun suma amlo. Nong mangkamu dém pinam da iyaye. Né milbong gengkaru musu dokbo. Lodon lodon game sul dutum ukum yogi ru. Arona, té Mao Sompa bulukkémpé aíké uparjoném igel lumíl aidaknga. Ngok nérétu okodé iné uparjon kamang. Bím ngo dujon sul kabomai. Ngo angup dupa yataya. Déyé milimamílo, édémí pétu ipainé. Kayataya. Ngolu aning gílangkuboi. Atai kaso, no dupoto. Ngokké élé Sariali élé ajon agirak dungkang. Ngo gerpopé atai no gínotoku. Sa ataya. Aye, sémmopé duyebon. Silo yampo ro roké émna ngapung attarém monin sulla tak. Ai, ngo okkomsin méposulama bidu malang. Ngo asin so okkomsin kinsulama bidu. Venture school a koin katidung. Oi iya son. O, no nédém asinang ola sudungkuna. Nom loit koin kalama nérém no ka asinang ola sugangkun. Bík lédíl dumíl nokké ngaso lédíl oinyong maye. No médír pé lagima. Nok sakori dok légak nokkomsin moyong, ngokkémi nokkosin katoman. Ngok bai magbo bulukké gai gainé sakori ong. Kapé idaggomsin nok sakori dém bai magbom lubigel labiruye. Supakké ngonyik solina bampai murkong mosul letumo. Émpémílo ngo toruk sudu. Émpigela ngo so dolu sokké kungkum motop gínam agom dém mépai. Agom so inulung. Atai bí sompak lédílo okoi dupé. Ei, amane. Agora mogalik de. Gídubo. Ei, no tadun tanma. O, tíbar gelan gídungkuna ino. Chup! No agomém badol baiyo. Asab duto, édém lum lugoyo talema. No ngom lukul lumiyo. Asab duto, okolo tingel gída koson, tera supo. Agomé kabomaya. Okko baro kedek tedan. Ngom lukul lumiyo. Ngo silo sé tension na gídungku. Agomé kabomaya. Sékkoké gemen sugal gídungkun. Aipé lukul lumen dungku je ngom. Ngo sékkokésin gemen suma. Nompak ngo kalama. Kapil ngom kalama? Ngokké binnam ngo lala. Ngokké asin sédíloin mabokama. Ngokké gílen gíasukoi kamamo. Tinali Sariali ngo gílenai sulama. Ngom amé bertup sulai kama. Nom ngo subakko langgela. Mujung judak sopé ngo ommang mingmok kabek kama. No, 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 usu usu tunga. No, gabang nam usu usu tunga. Aiyépé, luna luna bangam pasuyépé. Ngom sin Isor bayamílo. Lékomang lékong anépé yeru. Ngo édém tanma. Nokké runa buna mai kama. No ré yana kuptaro. Nokko ommang mé alíngma. Aro baja kala duyo. Ngo masa samílo. Subaksin ngo yamna langala. O, Karmuk bí son? Soupai. Odok, oko agoman? Luyobong rutuma. Ngokké kínggím ngasot kadu. Ngok sakori dok légangé. Ngo nokkolok murkongko hutpé namal gídungan. Édíko lagi dagan? Sakori dok légangé murkong 1 lakh kona lagi dungan. No édém okolok pal bilaiyékun? Ngo murkong dém kapé idaggom rutuma nomkom bilaiyékun. Hutpé lanamé boda biparuyékun. Aiyé. Odokké ngo silo murkongém bilan pama. Yampo dolil kagos so bomna gílang. Odok talé do no sign ém mopaye. Émpém rutuma, ngo yampo gílaiyé gíbona, yampo dolil dém bomna ngo odo ngo soi dém bigela bomyé gíbona. Aiyé. Sa, sa. Korak kubo rutuma. Owa lupama pa sumapa okolop gídan, okolop gídan édémpé. Domate mapa je okolop lokompé gídan. Ngo etai lo gída. Ngo lonilom ko Guwahati bo dupaye. Ngoluk school lok légang ngo bolo dorona bikap gída. O, aiyépé émpé mílo lomdanna gílat gorangko. Sa émpé. O nolu érang. Tani duné kamané? Sob gíléng ka? O, sé kason. O, ngo na. Kapíkan kaiyé? Nok milbarok doyidém no kinmané? Yamném dukbo kamalan. Uwa, yamné dukbo kanga. Uwa, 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 uwa. Mem, oi, kapídun no, kapíkan? Uwa. Kapíkan, oi no kapídun? Uwa, uwa, uwa. Ai no kindan. Karmuk buna eme dukbo kamdang na. Ma, kinmada, édílom da. Onyum na dukbo kamdok tatduna. Kuntul buna luara kuna tatduda. Yowa, yoma, moide sori ma. Ayang alumpo, omang kamang na erang pito nai. Baiya imané kapé supak ko omang mingmoko karuk sumai mu. Bula dugu tang na. Baiya kintoi kumabo, milbo banje song na banje song. Karmuk bu mujingai jingkabo. Nonda ko mi oma, duta kanya oma koi kapo tapo na, édé marpai danto. Okolok kon dangko na édé. Baiya yekeng bokkom nana tatun. Ei, kinmané. Pasali bok, okkai Sompaboti apong kona. Pakkali omo dona. O, édémpé, yekeng bok pakkali omo bulbo mamil gumap dumabo. O. Airungkang, Karmuk busin, Venture School ko katil dung, dobbula épé, turbola épé, aiyépé. Yo, okko kapíkan? Kapíkan moide soriya? Yinga kapíkan, okko kapíkan? Kapíkan, amu okko kapídun? Dukuto. Kai, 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 bisa tong, kai. Baiye moide sori morak milbong kama pé ini amuro dudan. Aro pasi nei na. Ai, ngoi milbong kama émgela kam omang ko kalangkan. Édé muye modan. Bandira émna lugel kam omang ko kakan. Ei, ami agom na moto kai. Amma, apa nama kama? Apa nama kama? Kunto mapal dué pa. Kai gítoku. Babu ngo gíge kuma. Bí ngom lako, ma ngom lako. Ngok ukum sopé bí mala gíaru yeko. Ma amma. Bí matin chipa nama kama bong. Bí nom lako da malat kuma bong. Kai amma, gítoku bong. Ma baba. Omang onan baigo kamang émna pak bí yamné dukbol gíka. Odokké bí ngom kaki so koso mamulo pak bí ngom asinang ola mala sula gíla yeko. Édé omma nok doying bo. Mamo. Oi mamo. No sob gílen kítok. Tadun tan man. Kapíkan oye? Aipé angdung sal gídung kuje. Tetpoto. Mamo. No ngolum okkom tatpek sumodun sampin doyingko. Kapíkan oye? Okko agomé? Sé dolu sé luduman. No omang kadung émna. Kaipí kama pé kabo mat kalangkan. Ngo mamodak. Séng ludan oye ané pin agomé. Ngo man kisina saki sokole sekkeji. Ngo séng agomé sin tanma. Ngo sin tanmang. No deg iran nam agerém gerdung. Nom, ngo nom kabaru sin oijo lamaye, no kumsoko bairu paye, nom manpak paye. No ngok okum so dulamai. Agom édobo. Ansulang. Ngok milbo ngok do:yingém méla méngam lamang. Supak ngok milbo kama:tonam. Jat jatné agomém ludun ngom. Bulu amíkta koppé ka:dun ngom. Ngok gílen gía:dogém no kapil langkan suda? Aníng kamané no, dé gíran nama. Sé, ngo silo gígemabo. Jatra silo kabotomabo. O Ter, o Tero, soman po:tok dé. Ngo kuyap takpo:po dé. Baiyé, kuyap taklai dung. O, kangkané, kuyap takla dung. Kangkané, kangkané. Baiyé, aé gersupa:du bonai. Magbo karmuk bí koso légangé ajong méla supa:do kuda. Aropé démar pasin kama ipama. Kapiyé bono iyé. Ngok tukta sé sémpé attakbo. Ngo agé turnam légangé gera dosupa:yé. Aidak baiyé, kosok turgol légapé itasul dopa:yé boda. Iya, sémpé na gera dosupa:yé. Jombu, taruk takar anol tatto. Télé Venture School master Karmuk bí polo íying ko ikabong. Murkong 1 lakh ko agreement ila bomgel supak bitokumang. Édém luto rutuma supak kapí pénaman? Kabomamílo okolai rík sudak joddo démík pénamé. Kabomamílo rémí bipa:yé ngolu. Rutuma nom mépanam kama. Rutum to tolíngmílo gerpanam agerém supak ngolu gerpakdak. Kaso, kaso, kaso. Tetpoto. Ansingo agerdém gerdang. Silo nolu gípé lagimang. Yampo gílang. Odokké, sékai odo lambodé daktumílo odo ngo dung. Aiyé Rutuma. Ngolu toruk sidu. Aiyé. Bipul. Do:yingdém tatgapto. Édé ngoluk poisangém dukbomka. Bolum édé poisangém dukbomgelam, MA ém dukbobol dungumda. No Tinsukia Dibrugarh ém anggotoka, ngo wosolo poto malik bitar. Édém nolu anggotoka. Kindakbon. Sa, aiyépé. Hoi! Rutumké poisam dopakna nonai? Hoi! Nolukom kalen, etgapto! Hoi, sabguta. Hoi, gído! Gído! Rutum! Sano lagina taniyém gíabo takum. O, ainé do:yingé. Duksudun. Poisang ladi domílo songo aloso tunga tunga la kumdo. Supak poisa bidi dokunam duksudun. Opan no makman nommangé. Taniyém no kangkintoman. Ngo kamin taniyan kindan. Karmuk. Ngom no murkongém bilai gune bilat kumai luto. Ngom Rutuma Roni roma kapote. Ngo mata katara gom no murkongém ngo bilai ku. No kolok pal bilai ku. Ngo kindak. No murkongém bilai langkumang. Émpila nom agom abir ko luyé. Tayene tanmaine. Nok la:ponam nerok atara odém ngom bilaine bilamai lutok. Kintu sé komsin kinmob lagimai. Bilaine bilamaine. Bilamamílo nom ngo yum matram moke. Oi, na unu tomaje. No bilaine bilamaine luto. Hei, no lokom kalun. Dukla dukkusulamai no. Inan. Rutuma no okorémai luyeji ngo érémai tatkobo. Ngom mélíktékubo. Aidak, aiyé. Oi, mélíktokubo. Ganggu. Atérbí katuma. Atérbí katuma. Okolan atérbí? Okolan atérbí? Atérbí katuma. Okolan? Atérbí katuma. Atérbí katuma. Baiya. Kapikan oya, kapikan? Oko kapikan hémpé kabaru té no ba. Siddé yunga so. Oko kapikan, oko tokan. Ayo, ayo, oko kapikan? Are? Ayo, oko kapikan, kapikan? Siddé yunga yora, atér bila kapikan. Okan doi. Ai me. Oko kapikan? Baiya, atérbí yok. Kode yokkan? Baiya. Siddé yunga so kode yokkan? Kabi yokkan? Baiya. Apa iya supak? Baiya. Kabi yo. Kabi yo, iya. Supak no nom yo yora so kodémai kadung si. Yampo ro rokom pokkom ipénamé ilabo. Supak méblai ma. Yampai pai. Sinta pé lagimang mema. Yampoké dindo. Méyong mema. Yampo appíng dolu raijém goksugela malang. Odoksin mala pangkumamílo ngolu gaonbura dém goklíkgela bisar ko sarbi. Mama, mama, hom gílen boto. Kapikan moidé sori ya, kablari lagi aru je. Luto pen oko doying. Mama, mama, mai ngo kodém yubbo lungai, ngo kot kato kumang. Kato mang e? Kapé démpé kato mang? Yowa. Kapé démpé yubbo korokké kot kato man baru? Ai, kabiyo, kabiyo. Kapénam kama. Kabiyo bo. Ampai paye kupiya. Ngolu madum suye mala. Kabiyo, kabiyo, kabiyo. Sé noluk papénamé bitakbo. Odokké sagom sém sékom sin kinmé dei. Aiyé. Sa, agom né médupé bosalam. Aiyé. Hi, Duar. O, Kunyar. Kapikan no mélo college to gítoman? Mane luyobong. Ngolu babu bike ém dukpak bomna. Ngolu tíkko kipak gíka. O, édémpé ikan. Ato. Aiyé. Tato. Ma ager gernék lagidag émgalok na malgín néné. Ager gernéko ngom lagil duda. Sok gísato. Songkida no dukindak, ngo atér tani. Odokké ngo ukum sém dunggel no agerém gerpayen. Dulai. Dulai. Émpém ainé doying. Émpém yampo kolokké no agerém gerbomna bo dei. Odokké no yamné latubo né? Ma. Yamné lato. Ma lamada, lamada. Okko? Ayo agom no lutopen. Ma lamada sin kamada sin tato. Okko agom dé? Lamada sin kamada sin. Lamamíl lamada émtopen monbanga. Ma lamada na. O, émna lutopen. Émpémíl nola ngo ekeyong kabong. Nokkésin yamné kamang, ngokkésin yamné kamang. Odokké ngoné binaso topenam. Nom tu mamul ko lagai mabong. Émpémíl Rutum ko sé ager germapé dolai. Hei, okko merpa kom ludun? Ager germapé tani abinom to ekdan. Ma Rutum édém lumana. Okolai doni ko kamílo, okolai podong komílo édém na ludune. Hei, ngokko so sékosin ager germap dulamang. Ngo agerém gersudak. Agerém gergelapé ngosin dorak. Aiyé, yampo rodokké agerém gerpenam. Ataya, bolo punyal mé no kadun. Atai. Atai no kadang na. Atai bíkkémpin konéng ko pamílo ngo gasin sé. Atai no ngokkom na kinmane. Atai, aro lang. Atai. Atai kinnu, émpikel bíkkémpin konéng kona malasin, malasin na palama pindu. Aro bí ngok gong ké. Nok gong ké na. Lédupa okai ikuma itu. Atai, nokkom ludun? No matin juma. Matin suda. Leke ké tergam kao takar ké okai mingmom gasurang no. Atai, no turuk poto. Loti tiga ida ongko luto ne. Atai no ngo aro atai rungo bonna. Aiyé atai. Nokkom talan. Aro, aro atai. Atai. Élé ko wole besi baddo. Atai no son ludaga. Nok gong ké, punyar bí nok gong ké émna. Atai no son ludaga. Ataya, émdak gomsin, oko agom duji, ríksugela tatpolai. Tatpo pai ma atai. Ataya, tatpo pai. Kai. Are? Songkir bí darom marane. Ram Krishna Prabhu. Oi, Songkir bí darom mabone. Okko subak pé ek yukpam pé yubla dun? Tatgap to. Siro kokom gerpanam baji. Supak sé no lotta sém patpanam ba. Lotta sém panam gel ako télé Apun bari dé mobu panam ba. Apun bari dé mobu gel ako bélé oi bari bam. Odokké Apun dé mobu am gelam élé lamko lé gaiko. Bari moyak dak édémin petpanam ba. Bari ém peram gel oing apiném yinggela agé to suku panam ba. Ma Rutum agom apir kon dupakkan. Okon? Rokompé durobla taiyé nam dé na. Édém sin né angupé air ko lagidan. Ma, ngo dokin domin dodak tu. Taiyé ko lagidang na saro moyao. Hei, sé, dé kolo manam sé. Lona kangko, lona kangko. Anguru peran taiyé na air ko lagidak kuneka. Okom bangan? Hi, Ruwan. Kapika dani? Nommíng toyal dung. Oko agomén? Longkong lunam agom dé kapika, no accept ludang ne accept luman. Kapika rokom rokom pédé subject dém arombo duji. Supak kair sumittu mansi mogela. Asini mansi mogela. Supak tani aina agérém pak gergap gépénam. Supak rokom rokom pédé dém pin agom duje. Émpém kapiyén ngo? Aiyépé. No mittup dancing out dopé, okum lubi dupo tako. Nom kotsu lubi kupé dagom no. Aiyén, no supak yuppo tako. Sa. Kapika? Okolo bídílom na, dupo topon. Kapil duyen? Aba, alun sapoyépon. Nom surok atíko tímang alko gímapé toyala dung. Kapikan, nok lédíng ngokko kakumésin kama. Nani kaki omma, nok légapé, dekko ngo asin arabo manying maldung. Okko? Nani gomma, kaki gomma, no asin arabo ayang ukum muluk tomala. Stop it! Raj, édé nok daktu daktu la mana mana dé modong lama pakto. Nom ngo tayum dak. Oh iya, tayum pénam kamaum, méyum supénam mém. Sa taibo kolo gai mai. Garkang. Okolo kan ingkaman tanien, rokong rokong paso. Atayo, ataya. Atayo nika agom dé aipé raddang némpidag, bojar kabong aipé. Maura. Babu? Babu, kapikan, duropto babu. Ayo, yutap kang omma. Babu, duropto. Séga sidém pujer kan. Aya. So, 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 séga sidém pujer kan. Ngo kap kinpé? Amul okolok asil len kan. Songgit bokolan. Kapikan sara? So asal sék pujer kan. Podong asé. Okko? Podong asé? Tala arung ko kamang, dodí ko kamang, okolo asé len kan sidé. Podong asé ampai podong é omang. Ma podong asé sir, podong asé. Tala arung ko kamang, tala sir biko to kapasit biying kan. Ayo mépénam ko malan. No, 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 ayo luka. Ayo luka to kano. Ma sara méyum. Yapgo dém mogela ma soun pagluk tobo dé. Okko? No so yapsém silto na? Si, si, si. Ayo ma. Hai ngo. Hei. Anda dik puto. Rania, no so okkom idun? Okkom aksul dun? Ngom lualu kuriyo, ngom mituk sa gulung. Mituk sa gulung a? Émpé ngo yabi soi. Garkang, ngom mituk sa guril dung, ngom lualu kuriyo. Mituk sa guril dung a? Sang kang kisan. Sesong ngom mituk sa guri man. Garkang, édém sin agom ma, ngok aipé manam dém amme rot bomdung. Émpé mílo Rania, no aipé manam dé sékon? Ngok aipé manam dé Ruat bí. Émpé mílo Rania, ngo kapiyé kun? No okkom sin iblai ma, no houng duto. Ilang, okolo iríksuji kapé iyin ilang. Ngok aipé manam Ruat mé kapé in bíkkép toluk lama. Aiyé pé Rania. Ngo appíng ager dé success da. Ngo mébom sunam dém séka iri giri mílo, bím ngo kapésin turpé lamai. Raj, no appíng ager dé success yépé émna mélu. Rani maiya, kotto tína moram na lagi nunggana. Sidé, sém lato. Odokké Raj, no pímanam dé iluk polo. Atai no roglang moblai ma, ngo dung. Kai, kai, dupolang kuate. Awa, okolok gídang ségéla? Babu, atona kolok birthday émna dokap gídang né. No lodam gígongo tolai duibun. No kitab dém arabbai tomlo adel poriyen. Lamté bodolo ainé aimang tani ríksudo. Ayab gílang. Aye babo, ngo gípodakbo. Ataya, télém kangkito. Oi, kouwa. No sé koné sém, lodém lodi ko so bike so duggomna duje. Sé dolu sok taniyém no kompo mo. Batit kangkalai duggomna du. Lodém bojare college kinma pirip duggom no kanying kamane. Édé ngok personal agomé. Ajoné gídak, okolai gídak, édé ngok agomé. Nolu kokko gíte dan. O, no gérabo luné mané kamang émna manu isar ba duggom émna manu nai. Adgapta komsém. Nom luné mané kamang émna. Dolu sok igomakbo kísapé, dolung kísapé. Nom yumrang lok dumsu dukkam duggom lunama. Odokké sé dolu sokké dekko man honman du. Nolu ngom niti hikka bip lagima. Ngo okolai dan okolai man édém ngo kinsuda. Odok kídíng nolu majon tani kídídé ngo kumbo geyangge luyidla. Odokké sémpé lamté podul daktum namdé ainé germa. Ras, ager dé kapikan? Rania, ager dém aiyopé gertagai, émpigél flop kan na. Flop kang? Flop kang. Dolung arat porima amoloi ager dé aipé success dang na. Kapiyén, atai ngolum. Okkosin kamanampé ané sodok lumula paktomala. Oi, burbok awa. Ani sunam dé bottana koma. Ngolu ager dém success pé lagida. Aiyépé, ngo ager ako mabekdu. Rania, oko ager mabekdun luto. Kodok lédílo ngo potudém maripé nolu bomnagla. Odokké konédém dungmola. Aiye. Ratula odokké agomdém manggabla. Oi, oi, tumula ko. Sa. Ratula ngokké ebar bojar aiye. No kalula. Sa, esa to, ukun kal. Nok buluk agom kídídém tanla aipé madur do pai. No mainsula maine. Oi, kapil mainsula main. Aipé maminsuko araso. Odém pidek kadagrung. Sekkai kasinang kidak. Sekkai kamige kidak. No kapil mainsula main. No buluk agom kídídém mainsulang. Nola ngo kapé gípan suyen émna malapa gada agom kídídém bulluda. Nokkala ngok maminsuko araso. Sekosin mopan gípan sula maye. Nom ngo manga dodokké long ngokkon yummo okkon kinsoi tokumang. Nom sekai aimap luyemílo ngok asin saipé gida. Ludumalang, nokkala ngok maminsuko araso, okong asodém sin amomang. Nom ngo kapésin ipan sulama. Ruat, no ngokké ngok gongké. Jai popidé, oi no jai popidé, jai popidé, oi no jai popidé. Jai popipé jala gomnamdé, oi no kobugane. Kasu kamula kabek sunamdé, oi no yalo dane. Kabek sudung, oi nom tabek sudung. Kabek sudung, oi nom tabek sudung. Ngokké asin oti dobidé. Jai popidé, oi no jai popidé. Jai popidé, oi no jai popidé. Oi no gumsik min modé, yari émpé aradung aradung. Oi no masilo namsé, mugling émpé yadung yadung. Oi no gumsik min modé, yari émpé aradung aradung. Oi no masilo namsé, Jai popi dé, oi no jai popi dé. Jai popi dé, oi no jai popi dé. Jai popi pé jala gonam dé, oi no gobu gané. Kasu kamula kabék sunam dé, oi no yalo dané. Kabék sudung, oi nom tabék sudung. Kabék sudung, oi nom tabék sudung. Ngokké asi noti robi dé. Jai popi dé, oi no jai popi dé. Jai popi dé, oi no jai popi dé. Aiyé, aiyé, yampo luposulangkupé. O, oi kowa, no kolokkan? Ngo morisuk bokké. Morisuk bokké? Morisuk bok sé kawon? Ngo Biren kawo. Okko? Biren kawo? Get out! Drop kang! Lamla drop kang! Babu? Oi, no babu émdung? Lamla gíka ko! Lamla gíka ko! Bulu sido piriti modun. Kapikan? Ngo gímíntoi, ngo babu molamala hospital baldung. Please, ngo aipé ngasodung. Aiyé, gíboyé, tato. Ruat? Ruat kala dilo? Oh, dé, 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 dé. Kunyar, no okko médík mangaksuldu? O, ngo kindubo, okko médík mangaksulduji. Mangaksumanai kapíyén? Ruat bí Rani mé bike tatla samogel duggomla dutomílo. Ngompé kindagat koda dalali dak aru sobi ainé kokomna. Nolu kapé kinton bík légang ngo mangaksuldung émna? Biswas mam kato sé potto. Atai léngkanto kai. Katobon. Émpilai nom ngo lubomtíl dunamdé. Nom méngkinmaném pida. Nok légang ngo éddíko méla duji. No kapil tatkinman, ngok agom kídídém. Ngo mittu kudop lulduyo. No aiyo mangkal kapoto. Bí ainé kowoji, aiman kowoji. Kai, kosu galangkupé. Ai Rania, ngoluk ager dém kabanton? Aipé mépodung, noluk ager dé success la. Ngolum yam pagyan dubolang. Bulum né tani émdag naka. Arung, ngolu silo aipé mépola típé dopénam mamun. Títok, éddík tíyén títok, éddík doyén dotok. Silo ngokké méponan longé. Sa atai dobomtok. Supak tu kodé koné dém luanan lamté kamang. Luanam agom appíngko, dapannam appíngko, nom lubidung, bík yalo démai, léngkannam, ruidém méttoibong. Ganam dém métagai bomin, bím sport kokki mé tíksal namyen. Édína taya. Supak okom siné mépénam kamabong, Ruat bílang, Kunyar bí, deser deyer. Oi, deser deyer. Kamabo. Sinta pada kama ataya, tíríktok. Atai pauluktok. Kunyar? Kunyar? Kunyar, kapikan, dupo tubeng. Kunyar? Ruat, no kapil méduradu? Ngo kindu bona no séglang méduraduji. Rani, ngok lédul dumun poyo. Ngo matarung angkim dumo pote. Nom luposuleman kono, no luposupénam mane mane. Rani, édé nok agom kuri dé ngom mituam gumodung. Gorom dumul ngo ansi ngom lubiye malang, no kindan. Ngom aipé méné ko dé gíada. Émdaggom sin bulum kaput kari sugelam nom aipé mégadu. No kapil méngkinman? Aida. Aipé ménam dé mum doiman. Aipé ménam dokkésin aré dung. Émpé okkom ipain, okkom bipain? Rani, no ngom okkom sin biplagimang. No aike poto dé mari sugela. Olo poster patam golong leta. Kolo gída, rolokké yumélopé gíyangkunamko kamaje. Aha, yo. Ngok légang mépénam nolukké kamara. Kapil mémai? Rolokké yumélopé ajol dodul tínam donam o dobo nokké. Aha, yo. Babu arjil lana murkong kírí dém. Ngoé arangko típak dopak mamílo, okol mosile. No tu aipé porin konéngé. Ngo tu tíné tani tíngkangai bo. Nom ai kangkanpé porai gelam ainé kokol bilamílo aidak. Ngok babu arjono mai solo tíngap dongap lama. Sa. O, Rajbhushan. Oi, kaku. Sang sob gíyato. Kaku, okko maladun? Sé isam nikasa ilduna. O. Odokké kapé, nolu ukum érang appíng sangol dun? Oi, kaku, sangol dung. Yo, kapian, kédan mé. Angké bédé basina ona mé. Ajorokké ngolu sujon ajon tu. Lékoném nok babum gítokla amte ben sob. Oi, kaka, gítok ye piam. Bíkkésin school duty dula gímo manana. Bísin baru 35 son do retire yebo. O, 35 son do retire ye? Bí 35 son do obosor layebo. Ngo kinmaje. Odokké siyum suro no okkom geradun? Ngo kaka MSc dém pass gela nampé duna. Babu baglíng sikabong, atí atí koi nima émna. Su sakori patoi kumabong. Ma are tu aro baru. Odokké appíng kanna boi, édílopé ommangé sakori bakori pamai je odopé, édémípé mépanam ko lendak bon. Odokké kaka, babuké léngkum bina murkong émna métin sulu bona. Su sakori pai émnam dém mémangai bo. O, aina goma. Odokké édé, nok babuké léngkum bina murkong dém ainé agerko gerna topen. Oi kaka, ngo dém mérung. Odokké no agerko gerpen, ngo nom agerko bikon supé émna méruna. Oi kaka. Édé tu aina goma. Ngo démai mélu. Sako tuluk polai. Aiye. Omma, sé nok magong kangkinné kangkinmai? Kaka, kaka kangkinné. Luksukuta. O, ma okolai kangkin maba jem nana. Okolai lama bedul tukam sudah gom tu kangkin mabong. Itu sini aro. Ompom kaka, ngo pongku po. O, sa amul aiyepé. Sémbupé gísal dolangka. No ager dém manggap tobon? Manggap dakbo. O, mílo aiyépé. Sa. Sa. Oi nom katíla duyé mílo kayot langkumang. Oi nom bertíla duyé mílo beryot langkumang. Ngo kayot langkumang, ngo beryot langkumang. Oi nom katíla duyé mílo kayot langkumang. Nokké kanam dé ngok asin réda, nokké irnam dém ngo asin oda. Dula elang nom ngo longé ko kamapé, dula elang nom ngo longé ko mamapé. Rintumna lala elang sísané asiném. Oi nom katíla duyé mílo kayot langkumang. Ngo kayot langkumang, ngo beryot langkumang. Nokké katíla dunam dém ngo mayok langkumang. Ngo mayok langkumang, ngo mitpan langkumang. Oi nom katíla duyé mílo kayot langkumang. Oi nom bertíla duyé mílo beryot langkumang. Ngo kayot langkumang, ngo beryot langkumang. Oi nom katíla duyé mílo kayot langkumang. Oi nom bertíla duyé mílo beryot langkumang. O atai, atai, okkom romantic la malun. Atai, o atai, kapikan, okkom orok kídík mangak sulun. Ataiya, punyar ké doying kon malun. O, atai nosin, pagolang kawang dé punyar ké légang. He te. Rania, okkom illu? O Raj bhai. O, film ektang ko kamanna duna. Good news man. Good news é? Oko good news é? Ngo bulu rabo kaman. Gíka, okkom tan? Oi, abu dé, édémpé aipé médang né, édémpé aipé médang né. Aipé médag é? Aipé médak tu. Lutopen, kapé nom aipé méngkan? Tatto, bík babuk contact agér appíng ngom tolíkta. Supak bík mabom sunam agér kídí dém tolík yamílo, bík omé dém kapil tolík mai? Ngo supak méngkampé ila da. Raj, nok appíng agér dé success dung. Ngokké pak flop maridung. Rania, no kapé ila bo. Ngo dan kiddo kuma bo. Bulu ngok agér sim gerbidune gerbima. Gerbi parang. Bulu notin sim bulu ngo ruan mo pala mai. Ngo kai ki paru. Kapika Rani baiya napkérna gídakkuje? Hei, nolu agomém luyo. Ngok murkongém yaiyum yaiyum na dogelam ngok agérém mé gerbitoma. Ma, nok agérém gerbi kadang ngolu. Émpigelam ngokké lab kane luksan kan? Baiya agérém geryam lab luksan ko kadagrung. Atai bí gold dém biyépé émna bag dém gerbita, nom lékkur sulatoman. Bogolém lékbomna gold minam dé nok agomé. Khel dokké araji kak kadagrung. Au dé gold dém bikin ma bido, amém lugol dudo. Aiyopé. Aiyopé, sém, sidé, sidé, sé pal sém luto. Luinsuto, édé, siré berola dusong, kabi dusong, kinamé. Supak, airang ném bitak baru. Kapiyan Songkida. Nok yayé duyamé sémbupé kangkanopé níbi abiyam. Supak nok yayé kamang, noé numan sek nuyen. Rutuma, yayop duyamé pakolok dangel níbi apiyam. Hei, Monmanga. Néngé sin milbong amuré pakogel nídune. Ma Rutuma. Yayop sin kom sengori yao makatu. Songkida, aiyopé. Rutum ké tukkusok dumut kídídé. Okolo ka. Hei, Mon babana. Mujiyém asa asapé dumut odak boyam. Oh, sok dumut kídídé. Hola, hola, hola. Hah? Séman parkam tungku. Okko. Hei, Mon babana. Dumut iné so angkas parkam larakun. Hei, amé yiré yirké susiyéné. Rutuma démuna. Ai Songkida. Appíng jibojontu pai pataloké turjona kado. Ngokkéna turjona lotu sipak kané. Nok yayé sidak dokké ngokké édílo sin asin mépo katomang. Rongki rongamé, dungki duramé. Émpila, sé dolu sok, Borolil duné Seniguti mé. Ngokké yatpít bilainé, yatpít bilamainé. Bímmai ngo mosing kupé. Kapikan, agom luto maje. Kapikan, agom luto maje. Ma, ma, édém na Rutuma. Ngo pakdang mana édém bulum. Ngo supak dungla dan dungku. Supak gípoyo. Dubo, dubo, tetpoto, tetpoto. Ma, supak gípoyo. Tetpoto. Ma Rutuma, argípak pékém nana. Nané, nané, kamané? O, séko Rani bí. Sob gísato. Okolai gíkané sob gídung. Nané sob gídung. No ager gera kosto dupé émna ngo gerdum sukap gídung. Aidang mala. Sémpé ngok émé kídísém ngok dugém kalígla mala gerdum idum sukap gínam sé aidun doingé. Édíyam émang kídísém asina ngo yadan. Émpigelam nana nok aoda sé nolu ukum ko tuangai moluma. Bé édémpé idang, noni ajo dokém nikkuba malan. Édém bulum motobong. Kai, apino ingko yinggel dogel gíyekupé. Arang rop gíyato. Kapikan, mako Songkida sir médír nampé gíduje. Médír mane kapin? Kapikan? Silo aipé ngasuk kaduje. Oko ngaso dadu? Mane sir bí ayadém ríksébí ipaye némpi. Oko ayangém ríksébí ipaye? Songkida, no yayok sidodokké ngo asin sé aipé rongam dung. Asi písang ao binna oko. Asup pubbau né koi ngomin lagidang mala. Ai dolu sok Borolila duné Seniguti aomai tadbi kítei pén. Bímmai ngo mosung kupé bo. Okkom to? Oh. Mama. Ngolu mangana. Tatop lulukla lukana. Dam lumato. Ngoluk doi ngo kuto. Okko lupanam madun lumam topén. Oiya, atéra. Ainawa, okumolok arambati rénam aodé sin ture. Odokké goru aldé sin ture. Odokké kapéjila béttépang dé gari gémílo, édé sin ture. Kapéjila talé tok dhéné urajahaj dém rélamílo, édé sin nokgíngké. Supak pasiné magbo Songkida aipé ménam agom dém lukinman. Ami kolok tayur supotako. Ho? Édémpin doyingém atai sitak bím kindakan. Nampan dupot dé. Ngo atai sitak mé tatpong ako. Owe. Punyar, no soidun. Kangguling kaing maje. No silo aipé kangkan dumalang. Sémpé gélodém gémílo édík kangkan dakji. Aropé sémpilama Raj bí asin boki aipé modang né. Magora sang mai jai na magomém luyokai. Ngo édílo aimap dungkíta. Aba, iya, angké sulum guluk tonum pa omom luyopon. Ngo sin nok ainam ko modang mala. Ngok ainam dém mopoto. Nom ngo time dakpak. Aba, démarpé ludone. Nok légapé ngo dami dami nattaram réla gel dumala. Nok légapé ngo longodém tini sari bar ko sel dung. Édém bina agomma. Dami dami na taram géragom nom mébo mamuloka. Mébo topan, ngok koko kaman. Ngoi sisahon koko mala. Ngoi tu turbola dak. No kapil lunam agobo dém lutul dun? Nom ngo mélaruma. Okkom lupénam duji lubutto. Kunyar, no okkom né mélduji, édém mémurdupak. Buluk lunam inam ager appídí missongé. Émpigela no okkom kabík sumoton? Asolote Rani bí molamang no bike do. Sanggé mingela, édé ager bí pagito. Odokké bím ngo aipé méldumangpé. Rani bí ngo méngalé dagai. Ngopak torsuto. Odokké no dégé pémna Rani bí édé agerém geta. Émpigela ngo masingkil dumogela supak pé édé agom dém lubima. Aida, ngo supak appíngé méngkin sukangkubo. Supak édém bulum mato, nokkéla ngokké mémun suka araso nana panné tani gíyadu. Édém kapíyén, édém pang mato. Punyar, nokkéla ngo aipé mémun sudam sém Adi bentum lamaya. Kéreng rétum lamaya. Ngonyi anik turnam légapé, okkom imagé mopénam maji, édém pang mato. Nok légang siladak, nok légapé ngo mimagé mopénam pasmang Punyar. Aropai ruat. Likiyélé gíbat danduman, bím silo. Oi kiya, no kaní ijjot kamané, longé píapé piriti mol duje, no dolu sém mati duné, no kabirma mang kamané, yumra lonama. Hey, lamku kéram kasugela agom lulang. Hey! Ruat, malik to. Nakoda. Magbo rasang légang pamun sup lagima. Ruat, gítoku. Dekha jabo nomsin. Hai Raja, nom son siyum suro kabek tokuman. Nok ager kílíngé kapé idun? Luyobong Rania, okopésin imapé idung, tolomang bolomang pongkoklo dung. Aidak, ammém sitoka émna médaktun, supak agépé sisudung. Rania, ngo dém bina agom gímna tattu sulu mane. Lumanam agomém lulang ngo mittuém gumoyoka. Ngo takpémíl takdak, jerpémíl jerdak. Hello. Nok babu molamangé. Supak. Aiyé mílo. Ruat, nom ríksuta iyeng ka. Ruat, ílé anu ruing kílíngalum kangkíto, édík kapodakji, géné jaboné, géné nísiné, kap kapodakji. Nom siddík díglík dígala aipé marung, nok asindé kapil mangkinman? Nok asindé ajjo koiné ngokkolom mélasuman. Ngosin aiyon koneng komalang. Nok mépo médírém ngo mangkin biyé malang. No kodé mangkindun? Ngo Punyar ké légang éddíng méldun. No kodé mangkindun? Bík légang lumampé, ngok légangém lusutagan. No émpé mílo okodém ludun? Rania, okodém rél palamang émna kingelasin, édém no manam né mamuré. Aida. Kapikan Punyar, lamté so kabla duje? Tani annyiko ngok biyégém dobbomka. Okko? Aiyé, ngo lalat bikupé. Kaiyé, ngom démyobong. Kaiyé Isore, ngom démyobong. Ngokko bo operation no dula, ngo doppénam pikang. Kaiyé, ngom démyobong. Ngokko okkosin kamala, ngo omé kapínam légapé, ngo doppénam pikang. Ma baiya. Lagima. Bomkangku. Lagima. Bomkangku. Atai, ngonyi gané sémpé duyebo. Ngonyi gané tu yamné grapayé. Mímbír kanan airko pama. Yési sinan airko pama. Kar sémpé duyen? O ataya. Ngonyi gané turgo sé ségéibo. Ma, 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 ngo édém bilama. Ngonyi gané mímbír kanan airko pama. Odokké doyi sémpé édé goru kírído identity card dém tulíkgela, kheti pathar free émna adgela, ngolu mépak líkyé. Odokké ngonyikkésin free, mímbír kanamésin free. Kai? Kai, ataya. Sé kanam doyin daman. Ma, ataya dil. Dil, ataya. Bensin. Regama mel moa moye. Mímbír kanam moye pa. Ataya, mokli. Golong raki mol dugu mori ganjam. Yési sinana mungkin pa malik to. Silo ko free. Sé goru sinmang, sé goru sinmang, sé Rudumké goru. Ngo silo bisaram sarigerung, bisaram sarigerung. Kaiya, nomna lagila gínnéné. O, gaonbura doson, soupai. O, soup gínné. O, ok lagikan? Ma, doying ako rusu pomnan gínnéné. O, kai, kai, bolok sato, kai. Aiyé. Oko doyingan gaonbura? Agom dé sémpé kaiya, nom réngamé kébangém bayé émnangman. Okko, kébangém bayé? O, émnana tatduné. Oko lagangé? No goru jumdém no tikedém tamníkgela amém topa moru émnangmala. Sék ludan édém binagomém? Dolu taniyéna. Édém bilana ngo nokkolop gaduné. Ma gama, ngo dé doyidém kinmang. Nolu du kinnagai. Ngokké goru akiné tani aning matang émnamdém. Ma ngo kaiya kinmang, ngom réngamé malíktak, lom ngo lupang kapé gídung. Sé, agom sé tu aipé tatguto mara. Ei sék rubinang gorum tikedém tamgel ami gaon domorang émnamdém. Ere ere akérdém sék girdun baru. Émpai démpai gaonbura, ngo gual ani tatpongkupé. Odokké targela pak doyidém nom ngo lubikupé. Samílo. Odébong. Samílo. Ayang lupongkupé bong. Ere anidém. Songkin mango suro. Bíkké tabu sitkama sitpobo silongo. Ngonyi gané sobor aki tomtonam, ami gamandan tomorung. Okol dukan bínné, mamang ngo silo. Oi, mane ano sobor aki tomtona okko biru. Mane ano silo. Taglik popa. Okko lukusian. Okolan pinne. Sobor pé dugara kada. Bíné nam turpé mamang ngo. Atayé agé siku. Ha? Noni ara soidu. Oi, okol dukta. Ora, ami kopang tu sopi to. Sopa, sopa ranto. Oi, bedu mama. Okol dukta, duyo, duyo. Dukku sumai da. Mama mai da. Okol dukku si noni. Silo kolo kami lagi kerja lagi mana? Silo kolo kami Silo kolo kamon domai na domai ne? Yampo kolokko domodakkon, silo kolokko domomabo. Ramang, ami kamon domai na domai ne? Amikém domodakkon, amikém domomabo na. Het, era ngoluma, amam domai na domai ne? Amam domodakkon, amikém domomabo na. Hei, sonni sém ngo kapi layan. Hei, lomna sobung kota ko, lomna. Supak dukkang, dukkang, lomna ko kudai, kema ko mai mai dai. Kai no létí kokki gída. Létí kokki. Ngo lédíl saminto. Aiyé. Kaiyé. Kai no ngo bike sém dukdírkang, no dukpo. Aiyé émílo. Ai boss, duské bike ém dopyo bomkang émnang malang. Ha? Bike ém dokbomkang? Ha, no kinmane supakpé. Kai, mangap pongka koi. O chato bike do. O kai, jirai pota joko. Ngo pesab ko mopopé. Aiyé. Kapikan kodé supak pagel hintu kumanai. Oi, bike dé sémala, bike dé so nomala ai. Ngoma, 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 dupoto. Hei, lugi manang dupoto. Are. Ai. O, atai bumala. Atai kapikan. Édé ruat bumna. Okai, raiji damdo ndak mala. Damdung e? Kapila? Okolo gang damdo sona ram ngo kinpumang. Kai kapong ka. Kai. Kai. Ruan mé damdung e? Hei, dupodo. Ngok gíling ngok kepopé. Bike dok tone lendun. Hei, okum kalu, damdo. Please, ruan mé damnobong. Nolu wei kumdung, ruan mé damnobong. Ruan. Hei, Bunjar, nokko mini so. No dopyano lang kapé lagi ma. Kamu gitu ko. Gitu ko. Ani mane no dopyano lang kapé dam dem. Gitu ko. Hei, okom kaldu. Litok. Gaon orang ko gela bisar ko sar papai. Manirulamai. Bík mane germuna manodém raijém biparuyé. Tatpoto, tatpoto régama, tatpoto, tatpoto. Ajjo dupoto, ajjo dupoto. Ajjo dupoto régama, ajjo dupoto, ajjo, ajjo ko. Bí imur gumurnam agerdém. Bí 6-7 lakh ko ngoluk régamém dorporu pai. Odopak ngolu bím malai. Gaonbura dé lugelai gíkang. Ngo ao sok imurém alíkpé bipayém na. Édémpé igalok ngo bojékoin bomna gítomang. Ngo murko o poisa dém 50,000 ko bomna gíta, adogungkém tílík gíla kumpabo. Asap dupotoai régama. Dupotoai, asap dupotoai. Dupoto, dupoto. Sé imurém ito. Sé imurnam sém no ngo kema mamílo, ayangém bimamílo, bíkké okkosin kanalo. Sé busé bidung, 50,000 ko, 50,000 sém ngolu raijé toríksupai. Ong asé, dekko tanié germur geyana dung. Édé germur geyadém mokenam dé aidala. Aimaye. Bím ainé lambalo gíla dokupé, ainé ageko gera dokupé émna, sé ngolu réngamíl so tura dudopé, ai kampopé ngoluk lédulo adonko jonna dula dopé. Sé ager sém ngolu sogolok mépolabo. Réngama dupotoai, réngama dupotoai, réngama dupoto, dupoto. Réngama, bík imur gumurdém ngolu poisang 50,000 ko ladubong. Réngama, odoklo aiyebon. Sé ao apin dopoto. Nok babuk lunam dém ne médír mésol dudon. Nok ainam légang émin nok babu luyirdan. Na ainé adonko jonmílo nok babu kapil luyen? Ainé lamtél gímíl kapil luyen? Owa, nolu ngom okkom na mobile duji, nolu dém murdupak. Ngo démpé kapésin imang. Okko? No imang é? Imapai nokkolok bike dém padom me. Bíkura nakom lukurun. Sa métobong aiyépé. Papanamko dul patobonana. Aro misa démpé lédub lenne kupé. Hei, nakom na lukili wala dueka. Bím ngo kapésin toruk lemang. Bím ngo ukum so lalamai. Dapson tanié ngok amik sokki miyépko ingkalamang. Ngok man ijjot appíng gungapkong. Tani imurman kadone, imurtom nai taniyém démken. Démkenam dém mopoto. Ngok asin sok mélíksunam agerém germamílo, ngo dém turpé mamang. Babu, noni gani mokkom nalo bisbul tatkiyen. Ngo ima. Noni gawe malang. Ngo pesudan nalo bidu. Ngo ima. No ngok aomang. Nok siteng sitengko, ngok siteng sitengko. No ngok usanam mamin. Édé usanam do agerém, ngo mokkomsin lagimang. Odokké no supak gílenna dakbok. Oh, no okkom to? Ei, no kapé édé agom do lulenton? Édé agom do amme tanmílo, okkom na mayen, okkom na taiyen? Hei, ngokko silo lulende airé lendung. Ngo lulendung. Ngo agom kupsulamang. Babu. Nok aomang. No ngok aomang. No kolok geng gíkang. Babu, no okum sokké gípang dém agom babu. Okol duyen babu? Okol duyen babu? No okol duyen duman édém ngo kinmang. No ukum so lengkela ngo hantip dulamang. Oi, no okkom talal? Bíkké oko oko atar duji. Lalen gel geleném bito. Dapson tanié ngo ukum so dupé lagimang. Kulen atar gíla. Are, okol gengkagu? Dapson taniyém ngo ukum so kapéin dumolamang. No okol sin sita? No ngok man honman appíng hekto. Babu, ngom ukum sok gípak kini babu. Nok bai kumdung babu. Gerkang, anang nok agom. Nok imur gumurém ngo ammeng kumna kumamla mami dubong. No ngom kumpénék lengkan ei. Hei, okum kalun? Garko. Dapson tani baru suka pelaima. Ruat? Ruat, okolop gídan no? Lutum poyongém, ngo okolopé gíyesun, édémsin kinsuma. Ruat, no buluk agom kídídé mél duyo. Ngo émpé kindan, no kapésin édém pimang. No aimang émna dopsodak émna. Édé ager kídídém bulu ménulapé ita. Édém ngo kintobong. Bulu manggél gípakpé lagima. Ngo mégéla no okolop gípakpé émna médu. No ngom mégél gípakyo. Please, ngom mégél gípakyo. Bulum ngo aimang mél gípak mangémpé. Ngokké botté pang ngasod kalapak gípakpénam pílu. Supak ngo nom ammi luposunam ném kamílo, nom ammi tayum mimala. Ngo supak réngam sok aiman tani. Ngom réngam sé tayum dakpa. Sa, supak no gípola dakku. Bal gone bé kat dokiyen kobon lupa. Bíl ongkopakké luposuda. Dupoto méma. Bala bala raijé dém nam bike doson gonem okopé émna no. Bala ammé yotpakla léta kapikolong no luposudun? Babo iya, no ngoluk aralo lutamín péna moko agomé sin kama. O, no bíkkap gípam na médunai. Bal dopsodak, dopsodak. Dopsolai dodak, rolai dodak, édé ngok agomé. Nolu koko gídadak. Ma oya. Nom ami kam na mélumang. Aru kam na pang mélusudung nom. Babo iya, sékai kolok dogél gel agomém nulduyo. Oko kone ngene? Cheers! Dusa, no agom kindulang. Oko agomén dusa? Dusa, nok bírmé dé bike dopsono dok lédílo ajonpé jon gomna dumala. Ngoin kapang duda. Atai ngoni lukudung, nok bírmé tanma arum tanma, gíbat batdung. Ngo manam bulum okkomsi tattup sumoyo. Ngo ainé dém aida émdak, aimané dém aima émdak. Ngo aglíng samílo, bíro bírmé okkomsi kangkinma. Démtalokké démye. Ngo kapai kam pimílo, kitbín bíro kitpagi. Dus, no aglíng nam dé aglíng gode. Sékai koma bírmangko aiman agerko germola madang ulu. Oyao. Kapikan kaiya? Oko agomém ngolum tatbek sumodu? Oko agomén kaiya? Sémpin no sirkali agérém gerdung émna ngo kinmara. Ngo oko sirkali agérém gerdung kaiya? Ummém na kingela, ummém tubusul lamtém gíladoni. Tangém na kingela, tangdém tubusudoni. No aikangkanpé poriyépé émna ngo méldunga. Tatgapto, édé korok characterém kinman kamang. Bí mélo konnoin bikeém dopsola, bím dolungém ménpakla lata. No édém kapé ajon jon kan? Kaiya bí édémpin koma, bí gappéng agomém ngo kinnapda. No okolom kindan? No kardém kindan? Dopyonam bikedém bí alaglok, palangkula, damana mana latak. Ngolu agomém tanmamílo, pis pis pé tatgela, Brahmaputra ngolu yoppagi. Ngo ukum so dunga matoném. Kusi kusi gígol dun. Aning kama no manga. Oi kowa, dupoto. Siddhi yuma so atar atar kokolop gídan? Kaiya, ngo okol gíson, okol dugeson, ngo édémsin gísu. Kowa, Siddhi yuma so okolopén gípénam kamang, okoloi dungka koi kai. Kai, resato. Ao, okolo gípé émna lendun? Babu, indo baja gílen popé émna na. Ai sirong rumoloko gídunggung. Ukum sajokin dungala manno. Sé bírmé akok dung bímai luir geir kitupen. Ma, babu ajonko gokdaga émpil sim gídan nangam galong na, gíparu yeje. Sa, aiyépé. Odokké gíta lopé aiyop gígel lomna gílangkung. O babu. Kaku, elai du. Rajbison. O kaku. Soubai. Sou gídne. Tetto. Kapé aila dun? O kaku, aiyol dung. Kadan bulu? Sangol dung, appíng sangol dung. O. Kaka, punjar bí kamane? O, la arang pohil dung. Kaka, ngo na nom agom pirap lupunam ko dune. Oko agoman? Kaka, punjar ménang aipé kalík sudang ne. Édé du aipé aina agomé. Nol kalík malík sumíl ngokko oko agom dun. Édé agom dém longkuképé ngo mélung. Popoloko nok babom ngo kédan patiku bomna ngolu lupokam sénam médung. Kédan midur milimílo ngokké okolo bonam médung. Kaka, mílo sagom sém oba oman kinmo pai ko bon. Émpé mílo édé agom dém kédan kédan ném ai kangkan pé kubilangkung. Kaka, édé agom dém gídan gekula, oba om lubikup lagi. Sa míl kaka, gípora nakubo. Sa, apong ké tíbong kai? Dém lédík tíyé kubona kaka. Sa. Ngokké turgo sé, kapiné turgo dé, ngokké turnam sé, adé katoma. Ngokké turgo sé, kapiné turgo dé, ngokké turnam sé, adé katoma. Duné píné no, dumur toné, oné ané no, omur toné. Ngokké turgo sé, kapiné turgo dé, ngokké turnam sé, adé katoma. Ngokké turgo sé, kapiné turgo dé, ngokké turnam sé, adé katoma. Domír asar do, kamo jijiyém, yumé yora do, atér atéryém. Domír asar do, kamo jijiyém, yumé yora do, atér atéryém. Dura suko kama, kéra suko kama. Ngokké turgo sé, kapiné turgo dé, ngokké turnam sé, adé katoma. Médír ngasodé ajon pé jonadung, turnané lamté kamo rurupdung. Médír ngasodé ajon pé jonadung, turnané lamté kam morurupung, lubisuko kamang, kabisuko kamang. Ngokké turgot sé, kapiné turgodé, ngokké turnam sé, adé katoma. Ngokké turgot sé, kapiné turgodé, ngokké turnam sé, adé katoma. Runé píné no, rumurtoné, oné ané no, omurtoné. Ngokké turgot sé, kapiné turgodé, ngokké turnam sé, adé katoma. Ruwak, no kapé sémpidun? No sémpiné kídém geyo. Unyar, sé ngokké turgodé. No édém lupé lagima. No gíkangku. Ruwak, ngokké asin kídé. No sémpila luyo. No okko píramda? Mituré luyo bo. Amiké bojaré soldung. Atai. Amiké ménam karton katopen. Sé ager sém kapil gerduji, ngo édém kinma. Kapila gerdu? Luto. Ngok turgot légapé, ngo mimagém mopaye. Sé airík so ngo okkomsin médéngma. Ruwak, sé ager sém kapil gerdun? Nok alagdo murkong kamamíl ngo bipé. Rania, ngom murkong murkong kíkal kamaya. Nok génam bomnam attarom kangkanpé lagi support. Baiye, baiye, médo. Baiye, odok kídík poisang kadang ngolu ngolumé yamna lana bisupoipen. Ai, sé pagolini sé rokom rokom bang ngok dukan sok cur kejura dulak. Ngok. Nan mang. Oi! Oi! Tarbi no. Oi! Tarbi no. Gere, gere. Gere. Tarbi. Oi! Gere. Okai, kai dupot dupot. Are? Kapikan démdun, kapikan? Kapikan démdun? Simané tani édémpé ibodaku. No ainé tani kapi édémpé simané démdun. Dum dam yo bang. Dukan sok kecur kejura. Ngok jatrang kabo mami du. Ai, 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 no, kergen. Ai, ai, betul, bang. Kergen, sok. Are? Oi, sok kergen no. Ha? Ai, betul, bang, du. Rowo puti, solo tat kala duyem. Ngo dukan dé metke ka gudoro. Omongol pé ngo kabék sudumala. Ngo dukan do, okodai labda dukan é. Duku taka. Aiye dus, aiye bang. No ngolu ainé tani kísape, bulum aya mami. Sé mobu sé bulum dungko tak ko dum mami. Buluk turgot dokot dungkan. Aiye bang dus. Kato biscuit dok packet ko dikai. Ya, ya, ke biscuit. Sé, okko sémpikan baru? Sabidém bi. Oi, du:boto. Sé, mosi bina baradém lato. Aiyé lagimang. Oi, sogíto. Ruan. Oi, sogíto. Geto. Ruan. Otito. Otito. Punyar, nom aipé mé:dak émnam dém miné míjíng kokang appí:lopé kinamda. Nom aipé mé:mang émna appíngé kinamda. No kapil luna mangko bodém lutul dun? I hate you. I love you. I hate you. Ngo okko kama? Ngo okolo aima? Nom okkom lagidang lutopan. Raj, aipé mé:namém arém bigel pa:nam ma. Punyar, no ngo langkada nakai. Si, kapil supak gípítoman? Okol supak dunggan? Ngo kapé bilen tak jumai kinda. Sob gíto. Du:poto, okolop gín? Sémpé ngo du:yébon. No ngom mo:téng amolop gípakbonam agomko mé:té. Indan, babu bí amilo bipé émna karungém rusak du:mana. Ngo émpém kapén, ngo okkomsin mé:pé sulama. No kapila odok kídíng mé:ti sudun? Nosin tani ngo mana. Kapén, ngok turnam so légapé okkomsin mé:pé sulama pidun. Ngok asin so okkomsin rusek sulama pidun. No édém mé:yo, nola ngo kapé turpum sipai jerempang mé:to. Édé ager dém ngo kébala gímílo, nok babu ngom ajing jemana. Buluk ajing jenam odém ngo posol duma. Nom ngo kapé pa:pé lagidak jerempang ngo kumda. Aiyé, nok kumna mé:ru jenémpé aiyé. Manamo, no kapil kamdu? Kabiyo be mana. Manamo, no kano dune? Nom ngo dudu biye de atara. Manamo kano dune? Atar ba dudu tuyene. Atar ba dudu tuyene. Hei, hei, jari kartubi. Hei, no, oke gane. Are, tampana mun. Dos, sém lato. O, Raj bhai. Oh. Ei, sir, sir, kutu. Nolumum lagil gitu. Bolai. Lam to. Ulai lo nutuma. Ulai. O, aidak. Nolu okkom lagidak jingom lulang. Ngo nolum gajeriggel champion tíbo dowe. Odokké agom ako sémpé. Nolu tu kindak, ngo Punyarém aipé mé:dak émnam dém. Kindak. Émpigela. Émpigel kapika lutopen. Kapiyébon dusa. Télé Punyar émnam koné tém. Appípé luyatkel kadung. Agom sé kaboma bidung. Kapiyébon dus kídínga. Télé télé bike dopson kodé ngok mittuk sém dopak dung. Édé konéng dé, kapé édé bike dopson kowar dé aipé mé:língkan. Édé burbong dé konéng komalang. Bí dopson na kindan ké bíkkap gílí du je. Édé koné atai bojari dupé. Aro dupé. Bík babo kinmílo, bím papang yém. Édém konéng dé aimang na lugumang. Édé dopson kodé pa kum luyim lupola asin dém kukup kulam modung. Édé kodém, okole riksuye ji, oddoi papak konang. Bí kinsumada. Supaksin bí kinsumada. Bím damkegela ngolu simin siram bipakye. Émmílo, agerém gerbom to. Nolum okkomé lagidak ji, ngo démé bipé. Ngolum, amar dém tína dona roko bipo paye. Ngolu tu tíma doma agerém gerang aimang. Kapéné, ngolu tí doin dé tani tu. Ruap, no? Ranié ngolum daktumpoyo, ngolum mélíkpoto. Émpém ngoka. Kai. Ha? Okol gída Rani? Ogaré bomla gídak je. Ngo mélíkté, ngo rokayo. Rani, Rani, dungpoto. Hei, Rani, hei, ngo mélíkté, Rani, Rani, hei, dungpoto, mélíkté. Rani, koka mélíkté. Dungpoto, dungpoto, dungpoto. Aya. Hei, no sikap genai. Sima motung thampel geno. Hei, lomla gíto. Silo no silan daktu. Sipai lagi ya. Lomla gíto. Kai. Lomla gíto. Sipai lagi no. Lomla gíto no. Silan lagi. Lomla gíto. Lomla gíto. Lomla gíto. Gíto. Atai resaka. Ogam to. Oh. Lomto. Sili dutu no. Atak tu bot. Ada atai. Lomla ringkato. Ada mi tai. Oh, atai, obo ka abong, lupo do gíto. Sé, supak sito lomna. Atai sila mam tong da pelik labo. Sima abong. Ruatké légangan siyenai. Ruatké légangan sidak do. Ako nok légang sékai sidak do. Ako kudapík légang sékai sidak do. Dolus taniai katokumang. Mema. Sékaika légangan nok sinam dé. Édé nokké mémuré. Rani. Tanié turla dutakso. Mépo médírko adorung. Appíngké ngasodko adorung. Sémpé ngolu turpai. Sé ngolukké turgode. Tani turnam sé ngolukké mimang. Songkit kaya, no ngom aín agomko lubito. Ngo supak mépo sudungku. Kai. Édém bulum mato kai. Bike dopto, no bike pímam na taniyém tosolko bomna matun. Wai! Ei, no bike dopto, bomna matun. Jauh kita. Ei, giri main. Jauh kita. Giri main. No mangé amil ké poli dundo. No légang imangém sini kitakbo. No kapil mangkinman? Siti lulai kapil tatkinman? Édém ngom tatpanam kama. Na tatsuto. Oi! Oi, baba mulo, okko bilama. Ruma ai matari bilama ngo. Nom tatpo baba mulo. Takkede, ngom takkede. Kusi bana mampo sama. Iya. Nom kapil takke? Nok légang ngo tula dumala. Nok kapil ngo mayang bilama? Bipa. Lato. Okko meni to. Té nom ngasine bilama. Kapika no wa? Seko, roko kapika? Seka? Kapilo sembika, oh? Aone tuptap to, oh? Oi, kagí, séno komu. Sé tíga ami da. Oi, sob gíatu. Sém soruk suto. Sob gíatu. Ani kamala no? Kai, lom gíatu. Oi, bola lai dakbo. Gítuku. Ani ngai, ani ngai. No ai okol glen juena. No koki. Ore ruto. No ai no. No ai ngok tuktam dotona. Babu, ngo ruat kap gítak ba bíkkam ngo gíyarubo. Ngonyi annam sopan sugekul, simo bomnai madu. Oko, no ruat kap gíya? Hei! Ruat kap gíya? Bík okorun? Bík background okorun? Ngo bík appíng agom kinda. Bík jorang awo. No, ei, no. No. Babu, okorun kaldu? No kaluk sunam koro kapa bím simi, amil bipak panama. Bí oko abulu irko tatuna, bí ralu irko tatuna. Thu, goti gotro kaman ommange, issaron dapa igo pano mangadu. Ora ke tato. Kilo kalo ka donam tunam appíng sara so. Sokka no morop gren namai. Ekkala loya. Adem mangabla. Yubbe ai, ai do, nom asi odune. No dumoma okonenga, asinang namno. Yubbe ai, ai do, nom asi odune. Punyar, kapénam kamaompom, mépoponamun. Hei, no sékom tasuga ngok room sok gíyanu? No ngok kera sokké gerkang, nom ngo time dak. Tayum panam maompom, aya panam. Dopsone remun tayum panam. Jorang awolam. Hei, no joka ningko karang mel hoka gelen kangku. Hei! Ngo kindak. No deko jelat kula lura ko ngo tanmang. No gutei ukumara sok agom appude ngo alag lodu. No, ngokké ngogongké. No, kaba amikol geji kangkíye nomsin. Aiyepé kouwa. Ngoluk kérasok dudak sonom sékoi natíkoin tílamaye. Yayo. No gaote kapa sumaya mílo ngodung sipak yapé. Kouwa, no mépanam kama. Tani kísapé tani lokké ngasod kadagrung. Édé ngasod dém ngolu tani kísapé kadungrung. Kouwa, no ajjoko kérasu potokung no sama. Bojék agom lupoyo, no upak kérasu poto. Sa, no galang kula asé kirpota. Séko sajak kusir ko doponam piyépé. Ngo asé kirpong kakupé. Mitpansola dola tomang, mayoksola dola tomang. Mitpansola dola tomang, mayoksola dola tomang. Dungkol dumomang, yukol yumomang. Kano telemang, yukol yumimang. Oino pinamaya dengom, oino lunam agom dengom. Oino pinamaya dengom, oino lunam agom dengom. Mitpansola dola tomang. Mayoksola dola tomang. kamamana, kapé tola duyen ngo, no kamamana, kapé mapul duyen ngo, no kamamana, sékom bati:suyen ngo, no kamamana, sékom kati:suyen ngo, mitpan sola dola tomang, mayok sola dola tomang. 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 Dungkol dumomang, yukol yumomang. Kano télémang, yukol yumimang. Oinok binamaya dé ngom, oinok lunamagom dé ngom. Oinok binamaya dé ngom, oinok lunamagom dé ngom. Mitpan sola dola tomang, mayok sola dola tomang. A Songkit kai, okkom idun? A Songkit kai. Kapikan, okkom kalun? A Songkit kai, okkom utul kalun? Hei? Hei, sé koné borbar tak dong ngoni supénamé. Okkom? Séni huti mana? No pato pato ro mabong. Ngomsin pamo ké mana idu malang no. Édém bulum mapoto. No ngom lutumna, sipénamém sila tomang. No ngom okai upai ko ipote, ngom kadum supote. Okkom ipayen? Lékodai simo payen. Édémpin agom mang. Rohim bí ngom aipé méramna, lodi lodi dukgo mundagai. Dum ngo supak bertuk sulain kala tokumang, luango la tokusin mang. Édém mipilayam siter siter sipoy gomnam dé. Sékai mitpan daggom, sékai méparang mala. Supak yigémna dukgela, supak yigémna ngo kila yik. Yowa, kam sorayé. Okko so, okko ma so, dada kam sula. Pa, dabi, dai, lo, okko ma so, yowa, yowa. Adai, rambai ingabla. Yowa. Ai, so, simanné buari nangko gípadagané. Ngo tata indo kato, émpigela bolopé gígasong, tolopé gígasong, sigaripé gígasong, gasum basum sumbomna gídagai tata. Tata no okolokké némpém? Ngo Monbal suk dokké. Monbal suk dokké, mana madu ikabon tata? 20 bosor ki kabong bík yong nama? 20 bosor ko? Émpigel supakong madung kuna. Ngo gomma, ngo gomma. Yo, maure. Tata émpémílo bím ayo pé bím kinam ko kabi pola. Ngo mangan gela kinam ko kabi pola. Ayo kinam dém. Tata, no gípong kangko bodei. Ai ko kídínga. So simanné buari ko ngolu gígorop katoné. Andeng ma da. Sim siro kabeng mang. Ako do lendagai baru. Supak okolo idung kusong kinto kuma da. Rohim magbo dupoto. Rani bí ngom siro ong mél goktomka. Bí tu ngom édílo sin gokke kumanga boi. दाल में कुछ काला है। Rohim magbo, nom longkopakké ríksupé émnai ríksulama bidung. Kapika Rani? Asolote magbo, nom agom kídísém mémisuma lapak lumurto. Agom dé gíkdung. Mane case tu Nogen. Magbo, no ajjoko iné ngom méinsulaman. Ano, nokkídín kangkanné koné dém ngo kapil méinsumai. Supaggíng Rani, nguni aník midadok légangé, murkongko monin supong kakubo. Bye. Bye. Rutuma, kapé Anton ngok idea dém? Mémangopé kapé success dakji? Ngo ipé émna mémíl okkom ilama. Ngo supak kapé Ruatmé Dobson mensarungémpé raijém témman mola duggo mola takji. Édé appín ngok agerongé. Ukum noko ménpak monam dé sin ngok ageré. Raijém yamonam dé sin ngok ageré. Kindang ngo. Appíng agerém kindak. Kinmané kapi ensa taiké ménam dém gurempé duggo émna dutomílo. Kapil imain iparuyé. Édé ager kídém kadum modum suné dé satai upak. Kapé ataya? Atai. Ngo dém bulum pakdagrung. Okai ngasod dumíl ngom lutopé. Ngasod émpé nam okkoi dubo. Bí ngokké asin bém tarégé mono dei gígongai. Bím ngo ogori émpé gígonam dei ngokké asin bém kunam mobo. Bí ogori bil doparuyé. Ma, bí ogori bil doparuyé. Pornobasé, ngolum gopkum sunam agom dé oko agomén nolu kutoka. Sémpé régama, nolum gopkum sunam doi sémmopé, longkok bike dopsong émna démnam ko dopsomang. Ngok aík yerung kokki tatsugel gídungkung, édé ager dém. Raj bíla Rutum bípak gertak, ngo Bijuk dukan do aík yerung kokki tatsutak. Édém supak kapipé lagida régama. Régama, édé bulu tu ainé doyingmang. Sé ngoluk dolung sém bonnam émpak dumodu. Ngolu ainé dém ainé émpai, aimané dém aima émna lupai. Ore tani kídí dé aro rupé dumílo, dolung sé moinna pige. Régama, dupoto. Yampo bulum gokkum sugekula, ayo bisar dém sarpo payeku. Gaonbura, arro, arro. Édé Raj bulum bisar dém sarparu, bulum tuggap gel bisar dém sarparu. Atai, bike dokson édé mala. Ei, seubo ém deksim borban édé bon. Atai, dolu soi gípan mokan mang édé pitan niem. Atai ya, ottara aini bokkum mala ma. Sékai ngom aipé ludung. Sékai aimapé ludung. Ngo dém méinsutak. Supak. Sé adíso. Sékomsin méinsunon adí kamang. Ngok alé sé oni sokki kébomna gíyé. Sékai mésanggal gíyé. Ngo dém berkutsumang. Ngok turnam séi mimagé. Séi ngok turgodé. Kapikan tato? Oko kapikan? Kowa, ngong asosim luyobong. Kapikan tato, lutopeng. Tato. Édémpé nai kané. Tato. Odokto tato. Ngolu dumalang tato. Nogapé lagi. Tato, kabiyo bo, ngolu dumalang. Kindu. Kapíkan tanié médírdangém pidan? Lutopén. Kapísin mang? Ma, no agom apirko lésul létupé. Édém bulum lukoyok, ngo school gípénamé no oying apinko yípotak. O babu, babu, soglen poto. Kenapa? Babu, no kaimé imané magér milata. Appíng agomém kinap takbo. Odok alígém pairung no, babu, nom ngo tayumdak. No sékayém ngasodém bigela, nok mapal turgote turmure. Aso koiyo, babu bí lakon agomém lupa. Ma kaiya, nom ngasodém bigela, mapal tura duné tanidém ngo kapésin main sula maye. O kai, o simané buari nako gari tutta lola. Okko, okko. Kai tata, kapong, kapong kai. Kai dupoto, dupoto. Kai no okolo bujana, ala, gari kuki punyamé manmomna gídang mala. Punyamé manmomna gídak? Oi kaiya, nolu supa mamana gípongka. Tato nolu noto. Ngo gípongkapa. Kaiya ngosin gímí. Ma, no gíb lagi no iyo. No okol supak dukpísiyan, ha? No sokké basila maya? No okol dukpísiyan, ha? No dukpísi pamna made ngolu alag lokka. Silo. No dukpísila maya ngolu alag lok. Nom ngo mélikké. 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 Hey! Koné mélikto? Oi, kugalu, tali kita pakto. Hey! Hey! Milbo ode sob kito. Am. Ngom mégel kipon. Waktu. Moiresori. Oi. No kapikan? Oi. Biju no. Kapikan no? Oi. Oi, kapikan? Oi, no pakalu ni sini pakto. Duat. Duat. Membalik dé. Bukan pakto. Membalik dé. Hei, nokon tukko namai. Hei, kam. Hei, kia. Ilmu wan kam sulai. Hei, kia. Punyal. Punyal. Ruat. Punyal. Kapíyé Punyal? Ngonyi so duyébongka, ngonyi gínangpé. Kai. Omma, kinsuto. Omma, kinsuto. Oi, no, ngo kaiko no, no bito. No jang lagang siman kaji. Ada awa na ngok gol no. Oi, kinsuto. Kinsuto. Omma. Omma. Omma, duropto. Kapíyén, iné sigabong, odokké turné kídí sé kapé turpénam édé, édé mongol ma bolai. Silokolokké no ngok aro kadangkung. Séko sém ngo okkosin kamang émna, doksong émna, lure merela, gerpémana ma gerém gerto. Édém ngom méinsulabong. Odokké ngok omé sém nokkolo silo yamé boto. Babu. Ayo, ayo. Silo kolo kapung. Aye, kadang.